Masak nasi, paruik litak. Ha, lo bini ah. Kopi lah, kopi 4 ari buek. Ah, Cut Da ka barunguk-runguk je mah. Lah masak nasi, paruik litak ah. Alah, tapi samba alun lai. Tumbuak je jariang mata dah. Ado jariang mata tu mah tumbuak itu. Ha, agiah lado. Ladonyo? Lado apo? Lado jintan nyo lakang mah. Tapi ndak diambiak ni. Da, bali nan ameh cek lai, Da. Yo, bali lah, pitih kan banyak di ATM mah. Bali je lah. Apo tu Sita yang di sampiang rumah tu, gadang-gadang ameh dari Bara ameh Sita dah? Lai duo nyo, tapi duo gadang. Bali limo, bali limo tu, Wak. Yo, Da? Bali limo sakali. Kini sakali? Kini sakali, baru bali lah. Ha, deh, deh, deh. Ka oto tagak, bali oto. Ameh tagak, bali ameh. Deh, kok iko laki yo, tuju lu di Kok iko laki tu, piok lah nikah mah, kok iko, kok iko je lah. Iyo, mode iko sudah taruih. Eh, betul. Kok iko, kok iko lo, kok ado nan lain bagai. Deh, kalau duo se kayo ndak manakah cek Da deh, ha. Tangan gadang, galang keteknyo, ha. Iyo, itu kan galang se baru iko lo lai. Ma? Oh iyo, nak bali dukuah lah, Ah, bali dukuah sakali. Nah. Ah, deh, deh, deh. Nah, tangan se itu kurang lah. Nah. Eh, kopi minum lah, Da. Yo, kopi lah 5 ari yo, lah, lah, lah. Samba nan paralu bana buek ko mah. Ah, deh, deh. Ah, buek gulai patai campua jo jariang. Ah, banyak kabek pinggang saketek, yo. Jadi, Da. Den kok lai Da balian ameh cek lai, a kandak Uda den agiah. Kok lai lapeh kandak taruih mah? Lai. Tu sepeda si Anan nyo buah kalau lah bali no patang tu. 4 juta bali. Oh, sepeda baru nyo kini tu? Iyo, rumah anteknyo lah bali no sakali. Nyo kan 12 taun umua anak baru. Tapi rumahnyo lah bali no sakali di ateh bukik. Yo, baitu. Kalau ka anak tu, yo bantu-bantu itu. Kok babini yo bisuak, dibalian lo bini tu rumah. Oh, iyo nak, Da. Ha, baranaknyo bisuak, kalau bacucu awak tu, ha, dibalian lo nyo rumah. Yo, jan lah, lanteh se angan urang ka awak ngecek yo mode tu, Da. Iyo, kadang-kadang muncuang urang ko kan bakalabiahan. Iyo. Bantuak, kok manyumbek muncuang urang jo ameh, jo pitih. Nah, Da. Dah tu, Da. Den siap-siap ka pai ka pasa bali ameh ta, Da. Apolah, apolah, mandi dulu ka pai tu. Kalau 4 ari nak mandi. Deh. Da, ka lakang ta lu, Da. Ah, deh, apolah. Bini den kan yo santiang. Kadang 7 ari kito tak mandi, bagai. 8 ari den tak mandi, tapi tatap rancak nampak den. Baa tu. Yo aneh bini den tu lah. Iko rumah kah? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah, masuaklah. Siapa? Eh, lai di rumah, Mak, eh? Lai. Lai sehat-sehat, Pak? Alhamdulillah. Oh, lai malu mintak sumbangan, Pak Yo. Ya. Kau dari kantua, Mak? Ah, awak dari dinas apo, Pak? KMBLTMN. Ah, kepanjangan itu. Agak payah baca. Ke kantor, ado di le. M. KM, KM. LB, ke NM on MM. Kantor. Ah, KM ya, Pak? M ya? KM, M. Ya, ya, M, ya. Ah, M ko apo? K ko apo? Kantor memberikan B bantuan langsung, BL tunai, M masyarakat. Ah, masyarakat. Oh, Pak magi bantuan? Ah, iyo, Pak. Deh, pas bana, Pak. Kalau 4 ari nak makan. Hah? Ah, itu tu, Pak, dicaliak di data iko, Pak, ah. Ah, payah iduik, Pak, kini, Pak. Ah, iko yang keluarga Pak Pino siko, Pak? Pin, Pak, Pin. Oh, Pin. Pin. Pin, ya. Siko Pino, berarti salah den mah kamari mah. Tapi itu memang iyo namo baru awak. Kalau namo lamo awak kan Pin. Iyo. Pin. Oh, namo tu tigo, ado Iyo, iyo. Pin Siampa, Pinar, tu Pino. Yang masuk data Pino, Pak, ya? Pino. Ah, yang Pino dia, Pak, ya. Oh, iyo, iyo, Pak. Ayo, nah. Oh, di baru batuka lo. Patang namo asli awak memang Pino. Oh, gala Pin. Ah, gala Pin. Panggia urang Pin, ya. Ayo, sibek siko Pin. Pin kuciang bagi urang main bola tu. Macam-macam se gala awak. Iyo, iyo, iyo. Ko Pino merek siko. Pino, itu namo asli awak tu, namo asli. Ah, jadi iko, Pak, ah. Awak kan memang disuruah dek apo, data Apak kan lah masuak ka kantua. Iya, iya. Ah, kan ado Apak diagiah bantuan. Agiah bantuan, Pak, dek. Cuman agak ragu, Pak, Pak. Ko rumah sagak rancak dah. Ko sofa, sofa maha tu kak ragu dari tadi. Iko mangontrak kami, Pak. Mangontrak kami. Oh, mangontrak siko. Mangontrak, kontrak kan lah manunggak pulo 4 bulan. Oh. Rumah Pak Saidi teh, yang punyo rumah, Pak. Iyo, iyo, Pak Saidi. Lah lamo kami ngontrak siko, Pak. Tapi ka saketek patang, saketek kami usianyo kami lai. Dak bae lah manunggak, Pak, ya. Saking lamo manunggak. Saking lamo manunggak, saking kunci kami mana-mana juo, ado lah dakek jo anaknyo kan. Iyo, iyo, Pak. Nyo agiah tenggang tu 2 hari ko, Pak. Mujo Pak tibo. Iyo. Sanang elok nan tibo, ya. Elok nan tibo, ya. Ah, bantuan kan ndak banyak, Pak. Iya. Ya, sekitar 50 juta. Iya. Itu bana. Ini untuak mambayia kontrakan. Tu dah apo anak pakai tak sekolah, tak pulo SPP tak babayia. Berarti yo lah tapek bana. Oh, tapek bana, Pak, tibo, Pak. Ah, Pak pergunakanlah iko. Iyo. Tadi, oh, kontrakan ya? Iyo, kontrakan. Untuak bayar kontrakan, cicilan anak SPP, anak manunggak. Iyo, listrik tadi ya kan? Listrik, aia bagi lo babayia lah, Pak. Ini memang istilahnyo pemerintah magian iko ka Apak. Iyo. Itu memang gunonyo untuk membantu Apak dalam kesusahan kini. Iyo, ah, meringankan apo Apak. Ah, iyo. Jadi beko, setelah pitih ko Pak pagunoan, beko wak catat data Pak siko dulu. Catat, Pak, Pak. Wak catat data Pak siko dulu untuk laporan ka ateh, Pak. Iyo, Pak, iyo. Memang dana iko ndak bisa sambarang-sambarang wak agiah model tu, ndak bisa model tu sajo, Pak. Iyo. Harus ado data wak catat dulu. Ah, itu, Pak. Jadi, tolonglah Pak pergunakan. Jan Pak salah guno ni ka yang lain. Indak kami guno, apo salah guno tu, Pak. Kami untuak makan, untuak paruik tu. Ah, iyolah, Pak, kalau makan sehari-hari payah kami, Pak. Untuak kalau Papi, ne minta pitih bali ban oto geser, Pi. Hah? Minta pitih bali ban oto. Ban oto patang bocornyo. Ban oto ma? Apo Papi ko, eh? Ban oto, Pak? Ndak, iko oto barental, oto barental. Rusak dek nyo ban otonyo ko, Pak. Nih, nah, iko BLT, BLT. Dek iyo oto rental, Pi, yang itu tu, nyo minta ganti urang rental tu. Iyo, itu apo, Pi, kecek, eh, sok-sok kayo pulo, oto awak tu, awak oto, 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 Iyo, tapi, Pak, di ma rental oto tadi? Itu ado simpang ampek tu, ah. Di simo? Iyo. Nah, itu rental oto kok manga-manga itu rental oto. Lah bayia rental oto lah. Iyo, barental, tapi bautang pulo, Pak, bautang pulo. Pitih nyo, Pi? Iyo, kecek urang tu bautang dek lo. Tapi apo ndak ado pitih dia? Nah. Yo, iduik payah. Beko awak tarimo bantuan BLT ko, beko awak bayia sado utang-utang awak sado. Apolah, apolah. Oh, iyo. Anak mah. Iyo. Ah, nyo mau tugas apolah sagalo macam, ayo bautangan. Joto bang membek tugas seperti, Pak. Inyo kadang-kadang jauah, iyo, apo, dek dosennyo basuruah jo, apo. Iyo, iyo. Oh, gitu. Ah, bautang ko untuak bon utang rental oto jo sabulan ko lah 400. Iyo, iyo. Juta. Hah? Untuak apo? Untuak Yo, untuak ko, masuak uang kuliahnyo sagalo macam. Ah, itu nan dipikiannyo tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyolah, berarti lai cocok nah, Pak. Ah, iko, Pak, awak serah terimakan dulu. Kan data Pak kan siko baru awak checklist, Pak. Iyo. Ah, kok dapek jo Pak isi lengkap data ko mah. Namo, alamat, kampuang. Sadonyo, se yang ado data Pak, Pak isi siko. Ah, ko. Kok bisa isi di siko beko, baru, baru beko tarimo, Pak. Bisa tarimo. Tapi kalau Pak nio mamakai dulu, bisa. Ko bisa nyusul data ko bisa beko. Ah, iyo, Pak, iko. Mancak. Atau Pak, mancak pakai dulu, Pak. Pakai dulu. Manyusul san, manyusul san data ko. Manyusul data, ndak bahaya. Atau barancak? Ah. Bisa tu awak manulih dek payah, Pak. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, kalau ndak pandai Pak manulih, bia awak tahan iko dulu kan tu. Sekadar kalau untuk data apo saketek tu lai pandai. Oh, lai bisa. Ah, iyolah, kalau gitu kan bia capek lah salasai awak kan. Iyo. Awak banyak lah mantan apo dana urang lain lai. Ah, Pak tarimo dulu, iko nominalnyo, jumlahnyo sado 50. Waalaikumsalam. Ya. Dah. Iyo. Iko bantuan. Ko ameh nan den bali pasa tadi dah. Iko bantuan. Bantuan. Ameh, Bapak? Iyo, ameh. Hah? Iyo. Iko bantuan, bantuan. Bantuan, ha? Bantuan. Dari pamarintah ka awak. Oh, bisa, bali ameh bisa berarti, Pak, Pak? Imitasi, Pak. Imitasi. Oh, imitasi. Kalau ameh apo, malah ka tabali dek kami, Pak, iduik untuak iko ko, Pak. Iyo, Pak. Iyo. Iko untuak mangek-angek urang se nyo. Oh, iyo, Pak. Kalau urang ko lah 6 ari ndak makan. Awak 4 ari ndak makan. Tapi badan lai gapuik, yo? Yo, kan ndak manjamin, Pak. Gapuik untuak iko nah badan kadang-kadang. Urang ndak makan 3 ari bagi gapuik jo, aduh, jauah, Pak. Dek kabansaik kami ko laki se ndak bagi gulo aia ko. Ko lah 4 ari. Iyo. Kopi lah 4 ari. Oh, itu se manonoh-nonoh lah tu. Iyo. Iko lah. Iyo. Ah, iyolah. Ya, kami mengucapkan terima kasih banyak. Iyo, Pak. Ah, iko kan awak dari apo, Bo? Dari dinas K, tadi, Pak? Lupo. KMB, KLMNKB, BLT, MN. Ah. Oh. Jadi, magiah bantuan ka keluarga Pak Pino. Kami yo patuik dibantu kami. Ah, iyo tu. Ah, ko pitih 50 juta. Iko ko bantuannyo sakali 6 bulan lah tibo. Sakali 6 bulan. Yo. Oh. Tibo. Lah, Pak. Ah, awak salah tarimo ko, Pak, isi data. Iyo. Ah, sia manarimo Apak tadi, Bo? Ah, ambo lah. Apak? Ah, deh. Ah, Pak. Ah, atau foto acek lu, rancak. Ah, iyo, ko bukti lah, awak di kantua mah. Nah. Untuak dokumen kantua. Iyo, dokumen kantua, kecek penyelewengan pitih. Samo tu. Ah, foto, Bo, cek, Bo. Ah, foto, cek. Nampak, nampak. Ah, nampak tu. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum, mintuo den. Pitih mintuo bagiah yang 200 juta tu lah bali ka palaminan patang sado nah. Hah? Pi iyo siso sapo lai, 20 juta siso pitih lai. Ka di baa pitih tu, ka disumbang tu. Minantu den lai. Ko sia? Apak? Hah? Apak sia, Pak? Minantu walau. Oh, calon. Calon minantu walau. Jadi, Apak sia? Awak dari dinas. Dinas? Kantua, Pak. Kantua? KPM. KP? BLMNN. KPM? Ya, anggap situ dulu, Pak. Ah, tu jadi? Ka magiah bantuan. Ko urang miskin juo, salah. Urang miskin. Salah. Oh, iko miskin juo. Iya. Tapi pitih 20 juta tadi, maksudnyo? Miskin baa. Apak kamari magiah bantuan kamari. Iyo, iko rumah ngontrak keceknyo. Oh. Lah 6 ari ndak makan. Listrik lah 6 bulan ndak bayia. Ngontrak baa. 4 ari ndak makan. Kecek apak. 4 ari ndak makan baa, mintuo. Limo rumah lau nah. Hah? Lenggek limo sado. Deh, minantu. Punyo usaho PT listrik balau lah, ni nunggak baa lah. Hei, minantu. Berarti salah lah alamat ko mah, bantuan ko ndak cocok sinan tu. Yo, ndak cocok je keluarga iko dah. Maaf lah, Pak, ah, salah alamat, Pak. Yo, salah alamat, Pak, dah. Benakap. Deh, minantu den lah. Minantu den lah. Itu gara-gara diang, ndak jadi kami dapek bantuan deh. Yo ngangak. Teo. KMBLTMN. Panjang lah, panjang lah tu. KMBLTMN. Kantor. Ini ada di M ya? M L M M M M. Iya. Nah, nyo mau sambung kali ni, nyo tadi. Ah, itu cubo dicaliak di data iko, Pak, ah. Ah, payah iduik, Pak, ini, Pak. Apak yang keluarga Pino, Pak Pino? Ah, oh, Pin. Ndak tarimo namo lagi. Oh, ndak lo Pino ya? Ndak, ndak ada. Ah, ya. Ndak ada. Oh, Pin, oh, iyo, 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 iyo. Iyo lah, lai. Iyo, oh, beko kami buek rincian apo yo, Pak? Oh, ndak paralu, ndak paralu. Penting beko data Pak isi siko. Ah, tu ko, Pak. Pakailah iko untuak mambayia tadi. Oh, kontrak. Kontrakan, Pak. Ikut. Ya. Tu, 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 ah. Iyo, tapi, Pak, di ma rental oto tadi? Tu ado simpang ampek tu, ah. Di Simo? Iyo. Itu rental oto kok manga-manga gitu. Lah bayia rental oto lah. Bautang, Pak. Bang Godok mah, galak jadi nian kan. Iyo. Ah, tumbuak dulu lah, tumbuak dulu lah. Tu, pitih, Pi. Kecek. Pi ndak bisa manulih dah. Ah, suruah mamak ko tadi. Itu. Awak, ah, lai bisa nulis teh tu, lai bisa. Nah, lah baliak pasa. Baliak pasa. Ah, aku ameh bali tu. Miskin juo. Iyo. Tapi pitih 20 juta tadi, maksudnyo? Miskin baa. Apak kamari magiah bantuan kamari. Iyo, iko rumah ngontrak keceknyo. Oh. Lah 6 ari ndak makan. Listrik 6 bulan ndak manunggak. Sorry, sorry, sorry. Ngontrak baa rumah, tigo rumah, Pak. Lah alamat ko mah bantuan ko ndak cocok sinan tu. Yo, ndak cocok je keluarga iko dah. Maaf lah, Pak, ah, salah alamat, Pak. Yo, salah alamat, Pak, dah. Gudang ata. Pak, baliak deh, Pak. Gudang ata, Pak. Deh. Gudang ata. Sorry, Mak. Iya. Deh, minantu den, deh, ya. Atus deh, ah. Nah.